Wahala don dey o, my people. Serious gbege now don sup o. Yul Edochie and Jojo Austin now wan use their own now take rubbish the house of God o, my people. As I dey tell una this gist like this, even house of God don already dey collect grenade like this. E don dey collect water water, my people. People now, everybody now don dey drag the house of God where Juju and Yul go do their child baptism now. Dem don dey drag that place now in the mud, no be small, my people. Dem don dey ask questions now, say why will Yul Edochie and Judy Austin go and do baptism in the house of God when dem know say na adultery na him dem commit, my people? Why will the priest even go ahead and conduct the baptism in the first place? Say shey the priest no know say Yul Edochie is married? Say why will he go ahead and conduct that kind of shameful thing, my people? Bad signal to the public. Say e be like say even for that parish now, say e be like say maybe dem don dey collect bribe. Say because for Yul Edochie to have done that, that means say maybe if e be say maybe e don even roger the priest sef, wey be say the priest come finally gree for am. Na know say that kind thing na different different gist we go dey hear. Now everybody now don dey para now. And I know say that kind thing, even the priest and everybody will be surprised because dem no believe am. Because the thing wey be say Yul Edochie come tell dem for the parish there is a different thing to what they are hearing now. Yul Edochie run come meet the priest there for parish there, say abeg, say he need favour from the man. Na him the man come dey ask say, ah, say wetin happen? The priest come tell am say, ah, say as him dey like this, say Yul Edochie is free to share anything with him. Say because that is part of his duty. Na him Yul Edochie come, you know, come dey tell am o, say as him dey like this, say him dey in serious issue. Say him wife just born o, my people, and where dem dey stay dey too far to, you know, to where, you know, dem dey worship, my people. Say but because say him be, you know, him be Catholic, and he, you know, naturally everything wey be say him dey do na with Catholic people. Say that is why he no want make him wife carry this their pikin go name am for her own church wey far, wey be say na him dem dey go. Say he want make e be say na for Catholic dem go baptize him pikin, my people. Na him the Reverend Father come talk say, ah, say that one, there's no issue about that one. Say after all, na the house of God. Say everybody is welcome. That one is not an issue, my people. Na him o, Yul Edochie blow the lie finish, blow am for the priest o, my people. Na so the priest gree o, come give them date, make dem come for the baptism, my people. Innocent priest now don go do baptism finish. Everybody now don dey attack the church. Say why will they baptize Yul Edochie pikin? Don go the first time do baptism there. Now this is the second one now wey say dem don go now. Say why will they baptize Yul Edochie child when dem know say that child is as a result of adultery, my people? Say when dem know say Yul Edochie and him wife, they are what? They are in the middle of a divorce. No be say e don divorce, e never divorce. And even if you wan even divorce, the story behind the divorce is a very messy one. Edochie go scatter him matrimonial home. Say why didn't they ask question before even accepting to baptize that child in the first place? Na him priest shock o, my people. Say ah ah. Say but when Yul Edochie come here, say na different story e tell them o. Say this one wey be say dem dey hear now, say this one now, e dey shock them o, because Yul Edochie never told them anything like that. Say he only told them that he want make him child to be baptized in Catholic Church because say na there dem born am, na there him dey do him thing right from time. Say this one now, say na new news o, say dem no know about this one o, my people. Now Catholic Church now don collect bullets now, don collect water water now because of Yul Edochie and Juju Austin. Because say dem go there go lie to the priest, innocent man. Dem go there go lie finish. Now the church now don react, say dem don't know anything about it. Say you did not open up to them to tell them the whole truth about a marriage. Say they themselves only know say Yul Edochie and him wife say dem get crisis. Say dem no know say the thing worse, because after all, wetin dem wan dey find for social media? They are focusing on their parish and everything wey be say dem dey do for here. Say nobody tell them say Yul Edochie don already go marry Juju out of, you know, wedlock. Say no be say he and him wife don divorce. He don give Juju belle out of wedlock. Say it is not a right thing to do at all. But Yul Edochie no tell them the real truth about everything. He come say he dey play with everybody and everything. Say dem no know anything about am o. Say you did not tell them anything whatsoever. Say anything wey Yul Edochie use him head bring, say anything wey dey happen now, say na Yul Edochie go use him head carry am. Say because they don't know anything about what is happening, so they cannot be held responsible for Yul Edochie's mistake. Say dem, say they don't know anything. Say this place na church and anybody is free to enter inside this place, including sinners. Say anything wey be say dem dey do, say dem do am because of what? Because of say they cannot reject anybody. Say no be say they intentionally do am, or no be say they wan use that one, you know, take disrespect anybody. Say they only did it because they cannot, you know, throw away sinners. They will not be the one to be throwing stone at sinners. Say their own prayers every day na make people repent. So person wey come, you know, in a repentance heart and repentance tongue, wey come blow lies for them, say how they wan take know say this guy na scam? How they wan take know? So anything wey be say wey dey happen, say they don't know anything about it. Say na Yul Edochie go use him head carry everything. Say because they are innocent of everything. Say they are innocent of everything wey dey happen, because they don't know anything about it. Una dey see how Yul Edochie now wan take dey disgrace a whole house of God, my people. Yul Edochie now with him bad belle, with him bad nature now, this guy, I don't know what is wrong with this guy. They don't even know limit. They don't know limit. Upon everything wey be say dem do, these people, they still get mind. Still wan dey drag house of God into this their yeye mess, my people. Una dey see wetin Yul Edochie and Juju dey do. Now e don sup now, e don sup now, they don run. They don run. Now even Queen May herself, she shock. Say, how can this kind of thing happen? And the church agreed to it. But now, they don come, now, the church now don come outside now, come clear themselves, say they don't know anything about it. Say anything wey Yul Edochie use him hand bring, say make he use him head carry everything. Say because they don't know anything about am. Say make people abeg, make dem no drag them o. Say because they are just innocent of all this accusation. Say because if say Yul Edochie open up to them, say they for not do this thing, they for not even try am. Say you only came here and farms there and lie. Na the thing wey you come there come do be that, my people. Na the thing wey the church now dey claim now be that to my people. Na wow.